Aallartinnerput. Aat. Aap. Kalaallit Nunaanni silami isikkamik arsaalluni pissartanngorniunneq 2025 Bankivik pingaarnertut aningaasaliisoralugu ullumikkut aallartinneqarsimasoq Kalaallit Nunaata TV-aninngaanniit malinnaaffigissallugu aallartinnitsinnut tamassi tikilluaritsi. Uani unammisut takusinnaasasi tassaapput unamminerup unammersuarnerup ingerlanneqarnerani unamminerit aappassaanni unammisut tassaasut IT-79 Nuumminngaanneersoq unammillugu T-41 Aasianneersoq. Tassa taakku malinnaaffigisussaanngikkaluarpagut maannakkut, kisianni unammersuarnerup aallartissimalernerani kinguaattoortoqarsimanera pissutaalluni maannakkut tassa aallakaatitseq ingerlatilerparput. Finn Nielsen ullumi unammineq aamma siulleq ingerlanneqarpoq, aamma taanna pissanganartumik ingerlanneqarpoq. Qeqertarsuarminngaanneersut unammipput, Nattoralik Paamiuninngaanneersut unammillugit tassani ammarluartorujussuugaat GM-i tassa. Ila. Sekundit 40 qaangiutiinnartut G-44 måleqqaaramik, taava kisianni kinguaraluarput 2-1-imik, kisianni aamma naggataagut aamma isaatitseqqikkamik ajugaarput 4-2-mik G-44 Nattoralimmut. Aamma ukua tassa maannakkut isigisinnaasagut tassa pissanganartorujussuupput, ungaserujussuanngitsukkut siullermik IT-79 Nuumminngaanneersoq isertitsigamik, kisianni aamma qanittukkut T-41 aamma isertitsipput. Taamaalillutik tassa minut 45 kortuappaani ingerlareersatta naligiipput suli tamarmik ataaseraqqallutik, dommeri ilassutaa kisimi apeqqutaalaarpoq. Qanoq unammineq naammassiumaarnersoq aqulu. Tassami takulluarsinnaavarput, immaqa oqarsilluarsinnaavagut, T-41-kkut immaqa sungiusaqatigiittorujussuunikuunngitsunik arsartoqaraluarlutik IT-79-imut akersuuttorujussuusoq oqarsinnaavagut. Uani unammisuusut aqqi takusinnaanngikkaluarpagut, kisianni malinnaaffigerujoorulaarniartigit, immaqa unammersuarnerup ingerlanerani qanoq unammersuarneq inissisimappat, kikkut tappavani semifinalinut kiisalu inissinniinnernut ingerlaqqissinnaajumaarnersut oqaluttuaqqaalaarsinnaavakka, arsartut unammineq isiginnaalaarniarsigit. Pissanganartuuvoq, dommeri skalivikkunnarsivoq. Tassa uani unammersuarnermi puljanut marlunnut unammersuartut avinneqarnikuupput. Tassa pulja A-miittut tassaapput aaqqissuisuusut uani unammersuarnermi B-67 Nuummeersoq kiisalu taakku unammisassariumaarpaat nalunaaqutaq arfineq-pingasunut K-33 Qaqortumeersut. Uanilu unammisuusut aamma puljeqatigaat ukua IT-79 Nuummeersut kiisalu aamma T-41 Aasianneersut. Taava pulje B-mi unammersuarnermi peqataasut tassaapput FC Nuuk Nuummeersut kiisalu aamma FC Tuttu aamma Nuummeersut. Nattoralik 1945 Paamiuneersut kiisalu G-44 Qeqertarsuarmeersut aamma pulje B-mi unammeqataapput ukioq manna 2025-mi Kalaallit Nunaanni angutit inersimasut isikkamik arsaallutik pissartanngorniunnerani silami Nuup arsaattarfiani ingerlanneqartumi peqataatinneqartut. Tassa taakkunani ulluni tulliuttuni unammisaqattaarnerit ingerlanneqareerpata, tassa pointeqarnerit, puljemi ataatsimut pointeqarnerit marluusut semifinalimut annguttussaajumaarput. Taamaattumik unamminerit tamarmik pingaaruteqarput semifinalimut ingerlaqqinniassagaanni. Uani immikkut eqqaalaarusunnarpoq, Kalaallit Nunaat isorartoorsivoq aap, kisianni uani unammersuarnermi immaqa aatsaavissuaq Nuummiunik taama amerlatigisunik holdinik peqataasoqarpoq. Suu, tassa holdit sisamat uani unammersuarnermi Sermersuartut affaat Nuumminngaanneerput. Taanna immikkuullarilaaqutigaaq aamma. Soorunami aamma eqqaarusunnarpoq ukioq manna anngunniunnikuunngillat ukua unammisut, taamaammat aamma immaqa unamminerit siulliit malunnassapput uku holdit immaqa tamarmik suli unamminikuunnginnamik aatsaat imminnut nassaariartuaassapput, unamminerit siulliit. Aap, sekundit kingulliit atorlugit IT-79 aamma periarfissarujussuarmik pissarsivoq aammalumi uniorlugu pointit pingasut pissarsiarisinnaanissaanut. Ja, ala. Unammineq aamma sisoq dommeri. Ja. Siggaq. Oqaat. Isimminni siulliit. Ja, sekundit kingullermut pointit pingasut pissarsiarineqanngilluinnarpoq taamaattumik. Ja. Qanoq oqaatigissanerlugulu nalunarpoq. Tassa apeqqutaallutik unamminerit tulliit. Qanoq ingerlassanersut imaassinnaavoq, taanna pointit eqqarsaatigalugit nalitoorujussuusinnaasut kisianni aamma nalunngilarput tassa oqaatigereerikkatsitut una unammineq siulliuvoq holdinut tamanut taamaattumik aamma. Aamma unamminerit ingerlaneranni isertalerumaarput ukua siaruksi akisut. Tassami taamaatariaqassooq. Aamma kikkulluunniit timersortartut immaqa nalunngilluarpaat. Unammisaqattaarneri taama nunatsinni akuttutigitillugit unammeqqaarneq. Aamma ila unamminermut iserniarsarinermut. Suu. Atorneqakkujuttorujuusarpoq. Tassa aamma immaqa unammineq naammasseriarpat, naammasseriaruni tamarmik ajorsannginnami aamma naammagisimaassavaat immaqa pointit ataaseq taamatut, unammineq siulleq eqqarsaatigalugu ajorsannginnissaq taanna pingaaruteqartorujussuusarmat inissisimanerit eqqarsaatigalugu. Taamaalluinnarpoq. Tassa oqaatigereerikkattut una unammineq tassa naammassivoq erniinnannguarlu. Immaqa minutsit arlaqanngitsut qaangiuppata malinnaaffigisassarput unammineq tassa FC Nuuk aammalu FC Tuttu aallartittussaavoq taakku. Pissanganassapput takunissaat. Taanna. Ilaannikkut siornatigut anguniuteqataasarnikuupput kisianni. Aap. Pissartanngorniunnermi peqataanikuusutut eqqaamanngilakka. Taamaammat pissanganartorujussuupput malinnaaffiginissaat. Taakku holdit nutaat oqarsinnaavoq taamatut marluk. Ilaana aamma una unammineq puljemi A-mi unammineq siulleq. Pulje B-mi unammineq siullerpaami unamminikuusut G-44-kkut Nattoralillu. Taakkua unammereerput aamma taakku takusareerpagut minnerunngitsumik futsalimi, Nattoralik aamma akersuulluartorujussuusarpoq ukua G-44-kkut ilaagaangamik silami ilaakkavittorujussuusarput aamma unammersuarnerit eqqarsaatigissagaanni G-44-kkut siullernut ilaasarnerminni siullernut angusarissaarnermi siullernut, immaqa oqaraanni sisamanut ilaakkavittorujussuusarput aamma. Ja. Ukiuni kingullerni soorlu Qeqertarsuarmi bronzenanniupput siornaannguatsiarpoq, pappiliarunat ammarniarsarigaat toqqornikuusara. Eqqaamasakka malillugit trinngorput siorna hjemmebanertik aamma ullumi takusagut malillugit, arsariaatertik taanna sakkortooq nukillutik aamma suli atorpasippaat. Aamma ullumi taanna takuarput, arsarnerminni atorluarlugu aamma ajugaassutigivaat unamminermi siullermi. Tassa G-44-kkut maannakkumut uani unammersuarnermi unamminerit siulliit marluk ingerlanneqareernerani tassa pingasunut pointinnallutik semifinalimut panillattortorujussuanngoreertutut oqaatigisariaqarpoq suli marloriarlutik unammisussaapput, unammisussaavaallu erniinnaq uani unammisussat isiginnaagassagut FC Tuttu kiisalu FC Nuuk. Taamaattumik pissanganarpoq aamma taakku takunissaat qanoq inissikkumaarnersut. Oqaatigissuarput KNR-ikkut malinnaaffigineqanngitsut aaqqissuisut B-67-ikkut YouTube-ikkut namminnerlutik aamma KNR-ip aallakaatinngisaani aallakaatitsisarmata unamminerit tassa malinnaaffigineqarsinnaasarput B-67-ip YouTube-iat aqqutigalugu. Suu, tassani atortarpaat taanna maa roboteq nammineq arsaq malinnaasartoq filmiliut, taamaammat Ilaannikkut nuannaaqassuugut. Ippinnalaartaraluarpoq kisianni aamma iluartorujussuuvoq taamatut malinnaaffigisinnaalluni arsaq. Taassuma filmiliuteqqap malinnaaviginnavittaramiuk. Tassa ukua arsartui takunissaat pissanganarput qanoq arsariaaseq suna atussaneraat taamaalillutik unamminersorujussuusussaavarput. Ilaa. Ulluni tulliuttunut unamminissaanut eqqarsaatigalugu aamma qularnanngilaq uku ullumi unammereernikut G44 aammalu Nattoralik isiginnaartorujussuussapput ulluni tulliuttunut arsaq unamminissaannut taamatut piareersarlutik. Takusinnaasakka malillugit, ilai tassa futsalimi takusarpagut uku arsaqataasut aamma tupinnanngilaq taamatut arsartut. Amerlatigimmata. Una, aap. Nuummi eqqarsaatigalugu taamatut holdit arlaliummata nuinnittussusaa aamma eqqarsaatigalugu. Aap. Ilaana aamma tassami. Ukiuni kingullerni immaqa tallimani arsaatut aalajangersimakannertorujussuit isiginnaartareernikuuagut maannakkut dommerusussat sassarput arsaattussat immaqa aqqi misissinnaassagutsigu nuisilaassavagut skærmerput una maani taartorujussuugami. Uani FC Nuup arsartui taajorusussinnaassagutsigit. Taajorsinnaassavagut. Suu, FC Nuummi tassa målimiittuuvoq Peter Geisler. Taava isersimaqqaartussat aajuku nummer 13, Ludvig Faber, nummer 19, Iguala Lyberth, nummer 14, Pavia Ville, nummer 17, Masi Petersen, nummer 7, Milo Lynge Biilmann, nummer 12, Malik Pedersen, nummer 8, Kasper Frank Møller, nummer 10, Malik Stæhr Knudsen, nummer 9, Ivik Isaksen, taavalu nummer 4, Angutivik Fleischer. Taava sinaani paarlatsissamaataasussaaput nummer 72, Tobias Harley, nummer 2, Niklas Andersen, nummer 69, Mikkel Bolt Hansen, nummer 15, Scott Meinl, nummer 11, Ivik Paulsen, nummer 13, Niklas Ravnborg, nummer 33, Christian Hardem, nummer 16, Alataq Møller Carlsen, kiisalu nummer 23, Ivik Plato Josenius. Aap. Pissanganarpoq aamma uku atit aatsaat takutiterpakka. Suu, una, saattussani. Tassa arlallit arsalerillaqqissorujussuupput eqqaamasakka malillugit taamaammat pissanganartorujussuuvoq arsariaasissaat taava FC Nuummi. Tuttu. FC Tuttu. Taakku isersimaqqaartussat ukuupput. Nummer 2, Sigurd Gregersen. Nummer 3, Lars Dalager. Nummer 4, Inuk Enoksen. Nummer 5, Bent Pedersen. Nummer 6, Angutitsiaq Knudsen. Nummer 7, Emil Mergaard Hoffmann. Nummer 8, Aqqa Olsen. Nummer 11, Christian Buskov Nierhoff. Nummer 13, Minik Kleemann. Nummer 14, Joel Aminaq. Nummer 17, Thomas Madsen. Taartissamaataassappullu Victor Otte, Nick Ørbæk Jacobsen, Minik Noasen, Daniel Boasen, Daniel Lynge, Malik Lyberth, Pele Lynge, kiisalu Aka Mark Thor Møller. Aap, tassa FC Nuuk takusinnaasarput malillugu Qaqortumik kiateqarpoq ilaa. Taamaappoq. Taamaasimassooq. Ja, soorlumi. Taava tungujortunik taakannersunik qarleraqarlutillu kiateqarput FC Tuttu. Suu. Pissangatigisarput aallartippoq. Arsaattartut silami arsartut takukulanngisagut maannakkut periarfissarsiorput FC Nuuk. Ullumi G-44-kkutut isertitsiartigisinnaassanerput. Aap. G-44-kkut 40 sekundit iluinnaani isertitsiguugami ullumi. Tassa atii ilisariniarsarinerini Ilissit ilaatigut nammineq oqaluttuartarumaarput. Aamma unammersuarnerup ingerlanerani arsaattut ilai malunnarsiartortaramik arsamik paarsinerusartut imaluunniit qanoq iliuuseqarnerusartut maluginiallattartalissagunarsimagut. Ja. Tassa sila seqinnaraluarluni nillilaartukasiuvoq ullumikkut. Pujungajakkami taamaattumik. Pujorsarnaamik. Ja, sina qanormaa taartissamaatit immaqa qialaassajunnarsippoq. Uannamiusugut maanga. Kaarta sila nillertut nassalaarnikuugatsigu. Imaallaat. Imaallaat ipperneqarpallaanngilaq. FC Nuuk soorlu arsamik paarsinerulaarluni aallartippoq. Una ilisarnartorujussuuvoq futsalimi Malik Pedersen normu 2-mut kiatilik. Kusareerparput qanoq aamma arsalerillaqqittigisoq nalunngilarput. Tassa arsalerillaqqissorpassuaqarpoq. Taannaasiit imminut qanoq sungiusimatiginera aamma ila. Pissanganassaaq ulluni tulliuttuni. Imminut unammeqatigiittarneq taanna ingammik anngunniussimatinnatik ukioq manna unamminerni siullerni malunnalaartassagami. FC Tuttu maannakkut periarfissarsiorpoq. Periarfissarsilluinnaraluarpoq. Ja, Aqqa Olsenip tunniuppaa. Thomas Madsen. Ja. Isertitseriartuni siullerpaajuvoq uani unamminermi. So. FC Nuuk. Forsvarimi. Nummer 13. Ludvig Faber. Qeqqani forsvareq assersuisartuniippoq aajuna. Ja. Tassa uku unammereerpata B-67-ikkut unammiumaarput. K-33-mut nalunaaqutaq arfineq-pingasunut kinguaattoqallaartoqarsimassanngippat. Suu, taakku aamma pissanganartorujussuupput. Takunissaat qanoq inissisimanersut kikkullu arsartut aamma arsartorunerat tamarmik. FC Nuuk periarfissarsiorpoq. Nummer 17, Masi Petersen. Petersenikkut Pedersenilu. Suu. Arsamik paarsingatsialaarniarsimarpasipput. Eqqaarigaarput aamma tassa taanna unammineq siulleq taanna ajorsannginnissaq aamma immaqa mianersukannerusumik arsariaaseqartitsisarpoq. Takussaajunnaarsimarput aamma. 8. Kasper Frank Møller. Nummer 4. Malik Pedersen aamma massakkut taanna ilisarnarami. Frispark. FC Nuuk arsaq paarinerukannerpaaq. Malunnarpoq. Minutsit siulliit pingasut ingerlanneqarnerani, sisamanngulersut ingerlanneqarnerani. Aamma soorlu talerpiata tungaa atorneruppasikkaat. Arsaq anisimavoq. Taamaattumik indkast FC Tuttumut. FC Tuttup periarfissarsiulerpoq. Nummer 8, Aqqa Olsen, siornatigut Nuummi, Demokraatit Nuummi arsaqalaasarnikuuvoq aamma B-67-imi aamma illup iluani eqqaamavara pissartanngoqataanikuusoq. FC Tuttumi midtbanemi qeqqaniittuat nummer 8, Aqqa Olsen. Eqqissisimakannerusumik aallartissoraakka unamminerit siulliit eqqarsaatigalugit. Piumaasarnerulaartutut arsarpasikkamikku unammisut siulliit. Ukua nassaariniaqqaalaarpasippoq qanoq sukkassuseqassanerlutik. Suu. Nummer 7, Milo Lynge Biilmann. Eqqaamaniarpara Savalimmiuni arsartarpoq, arsartuunikuuvoq, paasinialaassavarput suli Savalimmiuni arsartarnersoq. Attavissuaq ukua iligiit immikkoortut marluusut nunatsinni pissartanngorniunnermut iligiittut peqataapput, aamma pissaanissaaq taakkua qanoq angusaqarumaassanersut. Peqataasut sinneri nunatsinni pissartanngorniunnerni takusaareeratsigit. Ukua maannakkut FC Nuuk maannakkut periarfissarsiorusaarput. Unorlilaarami atortugut tingillattaarlutik. Ja. Sanuup silaata ilisarnaatinnguaq taanna. Nassatat ilaat immaqa. Tassa minutsit arfineq-marlunngulivittut suli isertitsisoqanngilaq, oqaatigisinnaavarpulli. FC Nuuk arsamik ingerlatsinerujussuuvoq uani unamminerup immikkoortuata siulliup aallartisimalernerani. Taamaalluni arsaq isertitseriarnissamut periarfissannguutissappat taakkununnga tupinnarpallaassanngilaq. Aamma målimiittup aatsaat attorunarpaa ila. Aappassaa attorsimassaaq. Aappassaa. Isertitseriaraluarnikuuvoq. Aa, ja. Termioq. Oqqumoorput FC Tuttu, oqqumut arsaapput FC Nuuk assumut anorit tungaanut sammikannerlutik unammipput. Itarsinimaa. Atii uku nalunarnermut ilaatigut ilikkassaginnarsimagut qanoq arpattariaaseqarnersoq, arsaleriaaseqarnersullu aamma ilikkarnarsisaramik unammersuarnerup. Suu. Ingerlanneqarnerani. Uani unamminermi dommeriorsaq takusinnaavarput Daniel Jakobsen, taanna ukiorpaalunni aamma. Nunatsinni pissartanngorniunnermi dommeriorsartut takusarparput. FC Tuttu periarfissarsiornialerpoq. Unamminermi isertitseriarneq ataasinnguaq FC Tuttup isertitseriarsutiginikuuaa. Ja. Kisiannili Malik Pedersen arsamik tunniusseqqammersup Elisalu arsaq paarinerungaatsiarnikuuaat. FC Tuttu maannakkut periarfissarsiorput. Tamarmik tassa mianersukannerput imatut tamarsuarmik saassussanaveersaarpasipput immaqa akeqqatik periarfissarsitikkusuppallaarnagit. Aamma immaqa tamanna eqqartorsimassavaa tamarmik aallartinnginnerminni. Eqqissillutik nassaariniaqqaarlutik saassussivallaarnatik. FC Tuttu. Periarfissarsioriarpoq. Appatassillattaariartulerpasipput maannakkut FC Tuttormiut Nuulli FC Nuup målimiittua Victor Rohde. Jaarsimalluarpoq. Erik Pedersen. Emil Mølgaard Hoffmann isuanut. Aa, kukkulluma taajorpakka. Arsalerillaqqissuarpasipput. Aa, soo. Sila nillasulaarmat pueqqulaarmat aamma. Immaqalu ukua unammisut ilisarisimaneqarpallaanngeriarmata isiginnaartorpassuaqarsorinanngilaq massakkumut. Takussavarput ukiuni kingullerni klubbit isikkamik arsaannermi ingerlalluarnersaat unammilerpata isiginnaartartui takkutikaassanersut, tassa taakkua tulliupput B-67-ikkut. Suu, taavalu aamma immaqa Qaqortormiorpassuit Nuummiittut aamma isiginnaarnissaat tapersersuiartorlutik aamma qularnanngilaq. Qularnanngilaqaat. FC Nuuk. Talerpiata tungaaniit. Ivik Isaksen. Uteriinnerminik takutitsiallalaareersoq. Periarfissarsioqqilerput. Aana Ivik Isaksen nummer 9-mik kiatilik. Nummer 7. Milu Lynge Biilmann. Ilutitsigereersoq. Tassa Tuttup arpatassiniarsarineq atornerulaarpasippaa, unali iluatsinngilluinnarpaa tikissipiloornikkut. Ajunngivissumik arsaq 14-ip ingerlappaa. Kisianni aamma siulliuffigineqarluni FC Nuumminngaanniit. Alutornalaarpoq arsartut takunikuunngisaq aamma isiginnaarlugit taanna. Taamaappoq. Malinnaasarnikuulluni TV-kkullu isiginnaartareerlugit angutit inersimasut ukiorpaalussuarni atit ilisarnarsinikut takussaanngitsut nunatsinni pissartanngorniuttunut ilisimanngisanut isiginnaarluni aamma alutornarpoq, neriuppunga aamma tassa kalaallit allallumi isiginnaartut uatsitulli aamma alutorsartut ukununnga unammisunut. Tassa ukioq manna aamma maqaasinarnerpaassapput Nagdlunguaq Ilulissaneersut peqataanngimmata. Aamma taakku angusarissaartuaannaramik ukiorpassuarni immaqa aatsaarsuaq pissartanngorniunnermi peqataanngillat. Ajoraluartumik arsartussanik amigaateqarlutik peqataasinnaajunnaarlutik nalunaarsimagamik. Tassa anguniuttussaanikuugaluarput tamarmik uani GM-ertut imaluunniit nunatsinni pissartanngorniuttut, Avannaamiut, Qeqqamiut, Kujataarmiullu immikkut. Ala. Ala, målip tungaanut niaqqummikkaluarpaat. Peqataaniaratik nalunaartut amerlammata anguniunnissaralugit. Ja. Unitsiinnarneqarnikuupput taamaattumillu uani anguniunnertaqanngitsumik taamatut oqarutta pitsaanerussooq uani nunatsinni pissartanngorniunneq maannakkut ingerlanneqarpoq. Ja. Aamma tassa Upernavimmiut peqataasussaanikuugaluarput. UB-83 kisianni Sinuk. Apuussinnaanngimmat aamma ajoraluartumik peqataasinnaanatik nalunaartariaqarsimapput. Periarfissarsilluinnangajakkaluarput. Periarfissat annertusiartunngujoorsorinarput minutsit. Ja. Ninngulillartullu. Aamma unammersuarnermut iserniarsarineq taanna sungiunneqariartuartussaassagami. Ja. Aamma ingammik unammineq immaqa naajartulerpat qasulernerup kingorna aamma immaqa periarfissat amerlanerusut takkuttalernissaat ilimanarsinnaavoq. Ingammik taanna unamminermi sungiussisimaneq kamptræning ila amigaatitillugu apeqqutaasorujussuusinnaagami unamminerit naligiitsillugit. Tassa maanga tikinneqarnerma kingorna arsaattartunik oqaloqateqallattaarnikuuvunga aamma arsaattartut tamakkua oqaloqatigisartakkakka aamma pissangallutik qilanaarlutillu aamma uunga unammersuarnermut utaqqisimasut kiisami ullumikkut tassa unammersuarnerit aallartippaat. Inersimasorsuit sukaruttornerit nunatsinni pissartanngorniunnerat 2025 ingerlanneqaleruttorpoq maannakkut. Uku isiginnaakkasi Qaqortunik kiatillit qernertunillu qarleerallit tassaapput FC Nuuk unammisaat Aamma Nuummioqataat tungujortunik taartunik arleriaqarlutillu kiatillit FC Tuttuupput suli taakkua. Una unamminermi immikkoortumi siullermut tamarmik isertitaqarnikuunngillat minutsit 16-it tungaanut ingerlanneqartumi. Aamma aana, ala. Ala, ajunngivissumik periarfissarsingajakkaluarput. Tassa qanittumi maani utoqqasaat 35 plus nunatsinni pissartanngorniummata unamminerit inissinniunnerit pissanganartorujussuunikuupput nuannersorujussuullutik aamma tassa neriuunerput aamma ukua pissartanngorniunnerit aamma taama pissanganartigilutik aamma aliikkutaatigisinnaasasut. Tassami soorlu unammineq aatsaannguaq naammasseqqammertoq eqqarsaatigalugu itserput ilaa. Jaa. Unammineq allamik taamaattumik takussalluni pissanganassaaq unalu saassussineq. FC Tuttu. Aamma arsaattut nipaassorinalaarput, arsaattut ilai arsaattut. Jaa. Oqaluinnaavillutik. Qanoq pisoqarnera aamma sungiusaasoqarfiup tungaaninngaanniit piumasaqaatit. Malik Pedersen pisarnermi sunaasi arsalerilluaqaaq. Malunnarpoq. Titarnerup killinganiit ilummut. Qeqqanoorussanngillat. Aajuna, ala. Ala. Illiatitaasajunnialerunarpugut, Ila. Nikuilluta kissassillattaartilerniaraluarpaatigut. Yes, ila. Taamaappoq. Uani immaqa unamminermi hjørne siulleq ila. Qeqqanoorineq. Arsartoq qanoq arsariaasaqartarnersoq ilaanni aamma takukulalerlugit nalunarunnaartarpoq aamma uku imaassinnaasut ilikkarneqarumaartut ilaa qanoq una imaaligaangami ikunga. Ja. Tunniussisarpoq una imaaligaangami ikunga kunnisaarisarput imaluunniit. Ja. Qanoq uliortartut. Tassa uani immikkoortumi siullermi maluginiarpara Malik Pedersen. Ima sivarsimasuniingaatsiarpallaanngikkaluarluni soorlu una aana unaannguatsiarpoq tassa arsamik ingerlatsilluaqattaartorujussuuvoq. Taanna immikkut uani immikkoortumi siullermi maluginiarnarpoq. Joo, tassa qularnanngilaq unammisassaasa G44 aamma nattoralikkut maluginiarsimassagaat aamma unamminermut tullinnut aamma piareersalerunik. Qularnanngitsumik eqqaajumaarlugu. FC Nuuk immikkoortumi siullermi minutsit 18-it 19-inngulersuni ingerlanneqarnerani arsamik paarisaqarpiarani aajuna maannakkut periarfissarsiulerpoq qeqqanut. Ungasianiit måleriarsinnaavoq aamma una isertitseriaraluarpoq. Målilli niulaarlugit. Sigurd Kredersen. Aamma ita. Minutsit 20-nnguliupput. Sikkamik arsaannermi minutsit 45 immikkoortumut ataatsimut atorneqartarput dommerillu ilassutaa peqqutaalluni. Ilassutit minutsit qassit aalajangerneqartarput. Uani soorlu unikkallartoqannginnami maannamut. Tassa minutsit 45. Ilimanarpoq dommeriusoq Daniel Jakobsen. Suli ilasimassanngikkaa. Taakku aatsaat annertoqartillugu imaluunniit taarsiisoqartillugu sivitsuinerit atorneqarnerusaramik. Imaluunniit arsaq ungasittorujussuarmut isimminneqarsimappat aaneqarnera sekundilersorneqartarpoq. Ja. Opkast. Nalussinerluttoqarsimammat. Ja. FC Tuttu. Nukinngutinnguaqaratik. Ilummut nalutsisussanngorpoq Olsen. Nummer 8. Aqqa Olsen ilummut. Tunuarsimakannertumik aallartikkamik FC Ituttormiut, Joel Amiinnaq iluatsitsigereersoq. Quattoqallattaalaarput. Ja. Arsaaffikkullumi tummariartulaarakku arsaaffiat ajunngitsorujussuartut uanga nalilerpara. Ja. Nuup arsaaffia pitsaasorujussuarmiippoq. Qanga taama arsaaffiittarsimatigisugut ala. Sioqqani. Tamaanga tappittaavila. Ujaqaqqani ilaanni. Orlusaarlutalu, amertiterlutalu. Ja. Uffarluni sinittaqisoq. Qujanartumimmi arsaaffiit taamaattoq iluarnerusut pinngortinneqarnikuupput. Minutsit 22-ssaat ingerlavoq. Anorilu qasukkarumanngivilluni. Ja, tassa. Kujasimmik illataalaartumik anorlilaarpoq. FC Nuuk periarfissarsiorpoq. Kusanarluinnartumik. Ajunngivissumik. Qanoq tunniukkaluarpaa. Ja. Taamaallutik måli iluanut isertitseqqaariaannaapput FC Nuuk arsamik aamma sukkatsik aana periarfissaamik iluatsinngilluinnarpaat målimiittuusorli. Victor Otte. Nummer 1-iusimassagunni nummer 1-ikkujattaramik. Målimiittuusut. Piareersimalluarpoq. Kisuatigut. FC Nuuk Malik assut agguaasorilluarpaat uani immikkoortup siulliup qiteqqunnerani. Aamma imminut neqeroorutigisarama tunisassaajuaannarluni. Ala, FC Nuuk aamma isertitseriallattaalerpoq. Ja, malunnarpoq. Qanilliartorpoq. Aamma nummer 7 kiatilik. Miilu Lynge Biilmann aamma arpasukaangaatsiarpoq taakkua midtbanep qeqqaniippasikkamik. Ja. Malillu. Assut arsamut qanipput. FC Nuuk. Malik Stærk Knudsen. Kunnisarivoq. Malik Pedersen. Pavia Vila qanusanerpaa. Anoriaraluakki iluatsinngereeraa FC Tuttu. Aamma hjørniuna. Teqeqquani. Taamaappasippoq, ja. Skærmernguarput una. Taarnermut. Ja. Nalaarami. Suu. Arsaattut ungasittorujumminngaanniit isiginnaarpagut. Qulaaniillu isigisinnaanagit. Malik Stærk Knudsen. Teqeqquaninngaanniit ilummut. Isimmitsisussanngorpoq. Qanormita periarfissaq atorluarneqassanerpa. FC Nuuk. FC Tuttormiorli siulliusoq. Sukkasuumik saassusseriarput maannakkut FC Tuttu. Tunniallammassuisimanerpat. Imanaq. Imaqakkut tuttunniartartut peqatigiiffiat. Avartissam piareersaatigalugu arsartartut. Imaattoq malunnarpoq ukua FC Tuttu anginerupput eqqarsaatigalugu uku FC Nuuk naleqqiullugit amerlanerit. Kisianni uku arsaleriallaqqinneruppasipput FC Nuukkut. Aamma taamaattumik arsaq tigummineruaat. Aap. Naalalloriinnerusortaqarpasikkamik aamma midtbanep qeqqaniit. Ja. FC Nuup Inuit pingasut immikkut maluginiakkakka tassa Malik Pedersenikkut, Milu Lynge Biilmannilu kiisalu aamma Malik Stæhr Knudsen taakkua midtbanep qeqqani Nuummi parusaangaatsiartorpasupput. FC Tuttu maannakkut qeqqanoorunissamut periarfissarsiorpoq, portuneerunerat uani takussanerparput pissanganarpoq. Ormua takusinnaanngeriarakku. Atia taanagu, atagu. Otte. Qularnanngilaq eqqartorsimassagaat tamakku periarfissat. Qeqqanoorunissamut dødboldinik taaneqartartut. Atorluarniarlugit eqqartorsimassavaat. Iluatsitsinngitsoorput FC Tuttormiut. Massakkut FC Nuuk. Qeqqaniit eqqissivillutik periarfissarsiorput taakkua aasiit. Sumi ingerlatsisartui ingerlatserusaarput. Sianerulaarpoq massakkut unammisut. Pisoqarfiorujussuuttut minutsit 30 ingerlanerat, 30-nngulersut ingerlajartuaarnerat oqaatigiuminaalaarpoq suli kisianni FC Nuuk arsamik ingerlatsinerungaatsiarpoq FC Tuttumut sanilliullugu. Tassa malunnarpoq FC Nuuk arsaq tunioraaserujoorlugu arsariaaseqartut. Naqqatigut. Paani tamaat atungajaasallugu. Ja. Arsaqattaarput. Ja. Illuatungaani. Ja. FC Tuttukkut siumut saassusseriasaarnerit atornerullugit. Suunut tunniuttussaaniarsimassanerpaa. Tuttu periarfissarsiorpoq, Tuttu. Ima taamani taannginnartarutsigit Nuukkut Tuttulu. Ja. Nuujungaluarpoq NUK, ilissi klubbersi. FC Nuujusariaqassaaq. Sivitsuuteqanngitsoq. Aap, Nuuk. So. Dommeri aamma akuttusorujussuusarpoq siggartarnera. Ja. Imminnut sissuertorujussuullutik. Ja. Unammisumut maannakkut. Sakkortuuliortoqarnani. Torersorujussuarmik. Oqarsinnaavoq taamatut. Tassa unammineq siulleq eqqarsaatigalugu aatsaannguaq ingerlanneqartumi T-41-kkut IT-79-illu unamminerani aappaluttumik taavigineqartoqarnikuupput T-41-miut målimiittuat. Unammineq sakkortungaatsiartumik ingerlanneqarnikuugami. Paasinarsiumaarput immaqa dommerit unamminermi aqutsisuusartut nalilersueqatigereerpata unamminerup tulliani peqataasinnaanersut aamma taanna aqagu paasinarsiumaarpoq. Tassa unammersuarnerit ullumikkuminngaanniit marlunngorneq, pingasunngorneq, sisamanngornerlu unamminerit pingasut puljakkaarnermi ingerlanneqartussaapput, taakkua naammassereerpata tallimanngorpat unammisoqassanngikkallarpoq, arfininngorpat semifinalit ingerlanneqareeriarpata sapaatiuppat inissinniunnerit ingerlanneqarumaarput uani sapaatip akunnerani angutit Kalaallit Nunaanni isikkamik arsaallutik silami pissartanngorniunnerat ingerlanneqarnerani. FC Nuuk. Iluatsinnaguli. Ala. Målimiittuat. Taanna ulapititaanerulaarpoq. Suu. FC Nuuk målimiittuanut sanilliullugu. Ja. Uku assersuisuusut attoqallakkamiit. Isertereernerani. Taamaal mål. Aajuna periarfissanngussinnaasaq kisianni aamma anorlerami arsaq. Taamaana peeramiuk. Anorlingaatsialaaq anoraasuallattaalaarami FC Tuttup oqqumut arsarpoq. FC Nuuk assortoq. FC Nuummi nummer 4. Assiivoq aatsaannguaq Angutivik Fleischer. Offside-nani una periarfissaq qanormita FC Tuttu. Nummer 11 periarfissarsingajalluinnarpoq. Christian Buskov Nærhoff. Soorlumi malunnartoq aamma uku atit eqqarsaatigalugit, aqqit eqqarsaatigalugit, qallunaarpasinnerulaartunik kinguliaqartitilaarput. Suu, FC Tuttormiut. Suu. Malunnarpoq. Aamma qallunaatut oqaluuppalunnerunnguatsiarput. Ja. Arsaattui. Suu. Qallunaartaqalunnerulaarsimagunarput. Suu. Tassa uani malunnarput assersuisuninngaanniit siumoorlugu taanna niaqummillugu ingerlateqqillugu taakku chancit pissarsiariniarpasikkaat aamma arsariaasiannut taamatut akuisimavoq. Taamatut arsariaaseqarsimasinnaapput isumaqatigiissut eqqarsaatigalugu. Saassutaritikannernerullutik immaqa taava sukkasuumik saassussineq atornerulaarlugu. Arsarniarlutik imaassinnaavoq taanna isumaqatigiissutigisimasaat atuguna. Periarfissarujussuanngootigalluinnarpoq aamma. Ja, Thomas Madsen tuneriarneqaraluarpoq. Kia assersuisuni eqqumaffigineqarluarlutik siulliuffigivaat. Sinuk Malik Pedersen malunnartorujussuarmik FC Nuummi iluaqutaavoq assut arsaq illuanut nuuppaa. Ataasiakkaatut salloqittaariallaqqissinnaassuseq tassa ukua FC Nuukkut pikkoriffigerpasittorujussuugaat oqaatigineqarsinnaavoq, ingerlatseqqaalaartarput holdi ilaqartaramik arsaq ataasiaannarlugu attorsinnarlugu arsaq ingerlaartipallussinnaasarlugu. Kisiannili uku FC Nuukkut paani tamaat arsartut tamaasa atorniarsaralugit una Malik Pedersen assut arsamik aqutsilluarpoq. Aqutsilluarpoq. Playmakeritut. Ja. Oqarsinnaasarpoq. Iuteriarlugu inisseqqipallaarluni aamma tuniseqqittarluni. Uha. Saa. Saa. Soorlu sikkartoqassasoq. Ja, sakkortungaatsiartumik aporput. Aamma singerpasikkunannginnamiuk. Ja. Aportoorpasikkamiuk. Taamaattumik aamma dommerip ikiortaasut paanimut iseqquai. Neriussuugut. Ajoquserujussuarsimassaaq. Angutivik Fleischerikkut. Ja. Niaqqumikkut aporpasikkamik. Uniorujussuaraluarunik FC Tuttukkut Inassivimmut. Ja. Arsaq. Tassa. Iffissinnaaginnarpoq ila. Uaniittuulluni tassani iluarulerpoq alleriussuartariaqarluni. Una. Aatsaat una isiginnaartuulluni malinnaaffigineqalersimappat, oqaatigisinnaavarput malinnaaffigisagut tassaammata angutit nunatsinni isikkamik arsaallutik silami pissartanngorniunnerat Nuup arsaattarfiani ingerlanneqartoq. Uku unammisuusut pulje B-miittut tassaapput FC Nuuk Nuummeersoq kiisalu FC Tuttu aamma Nuummeersoq. Taakkua puljeqatigivaat, ullumi unammereersimasut, unamminermi siullerpaami unammisimasut tassaasut Nattoralik 1945 Paamiuneersut kiisalu unammereerlugit G44 Qeqertarsuarmeersut tassani G44-kkut sisamaqarlutik ajugaanikuupput kiisalu Nattoralik marloraarlutik ajorsartut taamaasillutik uani puljemi G44-kkut maannamut unammineq taamatut inerneqaannassappat siuttunngortussatut inissisimagallarput. Taava pulje A-miipput U67 aaqqissuisullutik ukioq mannalu aamma siorna pissartaanerminnik illersuiniarlutik aaqqissuisuusut B-67 kiisalu aamma Kujataarmiut, K33 Qaqortormiut. Aammalu Nuummeersut IT-79 aamma pulje A-miipput, Aasiammiullu T41 aamma taakku IT-lu ullumi itsernikuupput, tamarmik pointimik ataatsimik pissarsillutik. Ja. Aamma B-67-ikkut aatsaat K-33 nalunaaqutaq arfineq-pingasunut unammiumaarput. Pulje A-mi. Ja. Uani soorluuna nummer 4 FC Nuummi, Angutivik Fleischer, anerpasittoq aporeernermik kingorna. Taava takusinnaavarput nummer 33. Iserpoq, assersuisuni qiterliup aappaanut, Angutiviup inaanut. Aap, Christian Hardem. Inissilluni. Kilersimagami immaqa tassa unamminerup sinnera peqataajunnaarsimavoq. Peqataajunnaartariaqalerpoq. Ja. Naluara annertup aappaa qanoq neriunnersoq. Isersimaannarpa taanna? Ja, aap. Isersimaannarpoq nummer 7, FC Tuttumi. Emil Michael Hoffmann. Taamaattarami, ja. Piloortoramik ajoraluartumik tassa. Oqarpunga aamma FC Nuup taama ajoqutigitingissanngikkaa arsartumik annaasaqarnertik. Suu. Kikkut tamarmik taamatut misigitikkusunnartanngeqimmata. Ja, aqagu neriussuugut. Ilaqqutereersinnaassasoq. Sukkasuumik, saassussipput, ajunngivissumillu tunioraallutik. FC Nuuk. Emil Mølgaard Hoffmann. Kontraraluarput. Ja. Minnissamut minutsit quliunnaartut allaqqavoq, tassa 45 minutsit. Ingerlaarpummi tussaassaammat kisianni uani annertoqarnerani imaassinnaavoq unamminermi aqutsisuusoq ilassuteqalaarsimasinnaassasoq. Suu, uani aamma minutsit marluk annertoqarnerani uninnganikuugamik. Qissisimakannertorujussuarmik una immikkoortoq siulleq. Nalilerparput tassa FC Nuuk arsamik ingerlatsinerungaatsiarpoq. Periarfissat annertoorujussuit takkuppallaarnikuunngillat illuatungaani, FC Tuttu isertitsinissamut periarfissaqartorujussuunikuunngilaq, ataasiarlunimi isertitseriaraluarunarpoq. Emil Mølgaard Hoffmann isertitseriaraluarpoq maannakkut. FC Tuttu isertitseriarnissamut periarfissarsiussalluni målmandiminngaanniit aallartitsissaaq. Aamma anorlernerata taamatut arsap isimmittarnera ilaanni allanngortilaartaramiuk. Tassa oqqumoorluni sakkukinaarnarsinnaasarpungami. Ja. Qulaatigut arsap isimminneqarnerani tuffissarinngisaminut tussinnaasarpoq aamma kisianni illuatungaani aamma oqqummoorluni arsap isimminnerani sakkortunaarneqarsinnaasarpoq. Taamaattumik aamma ukua inersimasuugamimmi qattungaannartorsuarmik sungiusartarsimannginnami. Ilimanaq. Imaassinnaavoq ilisimallualereersimagaat arsap qanoq anorlertumik aqunneqarsinnaanera. Individuelimik arsalerillaqqilaartorujussuit tassa taakkua qaariikkattut FC Nuup arsartuit taamatut arsaapput uani unamminermi immikkoortumi siullermi. Ataasiakkaatut inummik saneqqusseriaqattaarnerit atungaatsialaarpaat ingammik uani midtbane eqqarsaatigalugit. Oqarnittut tassa imminut utaqqikannerput suli. Taanna immaqa piareersarnerminni eqqartornikuusartik, eqqissisimakannersumik aallartinnissaq. Suli atorpaat imatut, suna tamaat atorlugu målerniarsarinngilara suli. Suku FC Tuttukkut taamaannerugamik, taamaattumik immaqa unammisaasa malugigaat nalukannilaarlungalu qanoq ilillutik sukkasuumik saassusseriataarsinnaaneq, utersimangaatsiartaramik FC Tuttormiut, Nuup arsamik ingerlatsinera sukkasuumik saassussinermut periarfissaatippiarsinnaanagu, taamaattumik soorlu taamatut isuanut, naqqanut tunniusseriasaarsinnaanerit maanga sukkasuumik saassusseriasaarsinnaanerit atorneqanngitsorujuupput uani unamminermi. Una periarfissannguussinnaalluaraluartoq isimmilluaraluaruni. Ja. Oqqumoorlunilu. Ja, aamma taakku Thomas Madsen ugguartorujussuuvoq isimmilluannginnamiuk. Periarfissagissaartorujussuanngoraluaramik isertitseriarluarnissamut. Tassa pissanganarpoq aamma ukua soorlu assersuutigalugu uku unammisut, nunatsinni pissartanngorniuttareersunut unammisut takussallugit. Ja, tassa ulluni tulliuttuni, aqagu assersuutigalugu unammisut eqqarsaatigissagutsigit, taakkua unammiumaarput aqagu, FC Nuukkut Nattoralimmut. Aap. Kiisalu FC Tuttukkut G44-nut aallaamasunut. Ja. Aamma unammiumaarlutik pissanganarpoq qanoq unammersuarnernut misilittagaqartuusunutta una periarfissaq. Ala. Ala. Ajunngippoq. Aamma taakkununnga pissanganassooq pinngitsoorani, unammersuarnermi misilittagaqareersut, takunikuunngisaannakkaminnik. Ja. Aamma tassami soorlu tamanna oqarsinnaassagutta. Ja. Unamminikuunngisanut, unammersuartunullu isiginikuunngisanut unammissalluni aamma nalunartoqarsinnaasussaassagami. Assut. Ilanaarnarpoq aamma taakku aqagu isiginnaarnissaat. Isiginnaassagutsigit, qaalaarumaarpugut immaqa, unammisussat malinnaaffigisassagut aqagu. Tassa pointit pingaarutillit unammissutigivaat. Allariaqqinnissaq eqqarsaatigalugu. Tassa aqagu unammisut malinnaaffigisassagut, nalunaaqutaq arfinermut B-67 kiisalu aamma IT-79 taakkua unammisartutoqaareerput. Ja. Taamatut oqassagutta. Kiisalu aamma unammisussaq aqagu G44, kiisalu aamma FC Tuttut nalunaaqutaq arfineq-pingasut aamma unammiumaarpoq aqagu. KNR TV-kkut aallakaatinneqarlutik. Unamminerilli allat, nalunaaqutaq marlunut kiisalu nalunaaqutaq sisamanut unammisussat B-67-ip YouTube-ikkut aallakaatitsisarfiatigut malinnaaffigineqarsinnaajumaarlutik. Ja. FC Nuuk sinaani qeqqanoorisussanngorput. Immikkoortup siulliup naammassineqarnerani isertitaasoq siulleq isertinneqalernerpa? Portunerugamik. Ja. FC Tuttukkut. Aamma qeqqanoq kusanartorujussuarmik, ala. Suarmi aamma. Målillu niulaannguarlugit. Qeqqanoorulluaqattaaraluarput. Suu, tassa uani immikkoortumi siullermi naammassigalersumi FC Nuuk takutitsisarluarnerusutut oqaatigisariaqarpoq, arsamik ingerlatsinerungaatsiarput. Ukulu FC Tuttukkut arsarnermik ingerlatsivallaanngillat, taamaattumik annerusumik takorpianngilagut qanoq arsariaaseqarnersut. Takutitsillatuaraangata taamatut sukkasuumik saassusseriangajannertut ittumik arsariaaseqarpasipput. Utoqqasaatut immaqa taakku arsalaarput. Ila. Arsimasunerugaangatta. Tassa. Arsamik attuisitaarpiarneq ajoratta. Inuani utaqqerujuunnguaq. Suu. Qarasaq atorlugu aat. FC Nuuk. Periarfissaq takkutinngujoorpasittaqattaaraluarpoq immaqa aana. Aarimmi. Ja, immiussumik. Isertitsineq siulleq FC Nuumminngaanniit. Minutsit 44 ingerlareersullu. Taamaattussaapajaaqeerpasikkami suu. Ja. FC Nuukkut kinarpiaruni isertitsinersoq. Nummer 8-soraara. Aap, arriillisinnerani aamma uanga takorpiannginnakku soorluuna immaqa maliorpasittoq. Tassa taakku arlalerpasippaat. Skærnerput una taarnermut takusinnaannginnatsigu. Ja. Annerusumik kingunersut. Tamakkaluartoq. Qanormita FC Tuttup tigussavaa taanna kinguarnini imaassinnaavoq sukaallaatigigaa. Ja, tassa. Utaqqimaaginnarsinnaajunnaarput. Pissanganarpoq aamma. Unnginnanni assagut. Ja. Oo. Immikkoortup aappaa eqqarsaatigalugu sasinnerulersanersut. Ungaminnissaminut taakku eqqartugassaqarnerupput. Ja. Kisianni unammineq eqqarsaatigalugu pitsaanerusinnaanngilaq taamatut isertitsisoqarnera. Ilaana. Aamma kusanartorujussuarmik isertinneqarpoq. Ja, tunioralluaramik taavalu qeqqani inissaqarluni. Inissillualaavippaa. Dommerip siggarnissaa ilimanarsinnguulerpoq. Uani annertoqarnerani unillatsiarnerup sivisussusikannernera taanna. Ja. Takkutimisaalerpoq. Eqqoriataarsinnaavaalli Nuup, Nuullia, aamma FC Nuujuvoq. Ja. Nalunaq aasakkami aappaluttuusarlutillu Nuuk, Nuup arsaattui. Ilissinnut atisani Ila. Suli. Uu, ataatsimillu ilaannarlugu. Allattaasi toqqatut Nuuk allaqqasarami sivitsuuteqarluni uutaa. Alutorinngipput nuanneq. Taavalu arsaattut silami takusanngisagut maannakkut isiginnaarpagut. Tassa muminnerminni aamma eqqartortussaassavaat, immikkoortup aappaani taanna anori qanoq tamarmik atorluarsinnaassanerlugu soorlu aatsaannguaq takuarput siumut tunniuteriaraluarpaa kisianni oqqumoorami sakkortuneqarlugu. Dommerilu Daniel Jakobsen siggarpoq. Immikkoortup aappaa minutsini marlungajannik ilareerlugu taamaalilluni 1-0 FC Nuummut mumipput, FC Tuttu suli isertitaqanngilaq. Immikkoortup aappaa aallartileriarpat maani Nuup arsaattarfianinngaanniit aallakaatitsinerput nangeqqikkumaarparput.